Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Pong Darat. Pada kesempatan hari ini kita akan memikat jalak kerbau ya. Hari ini kita memikat jalak kerbau pakai jaring ya. Kemarin kita udah pergi ke sini cek spot. Di sini banyak kali potensi jalak kerbau. Hari ini kita memikat. Semoga kita mendapatkan rezeki yang melimpah hari ini ya. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa like dan subscribe video Pong Darat supaya saya semakin semangat membuat konten yang lebih menarik lagi. Selamat menyaksikan. Ini bos, kena ya. Kena. Kena satu ekor ya. Usaha tidak pernah mengkhianati hasil. Bukan hari beruang. Awal benda. Pengalaman ni. Sampai benda. Ya. Ini poin pertama, satu ekor. Kita pasang perangkap yang kedua ya bos. Ya. Mana ni? Ada yang mana ni betul tu. Itu ha. Ini poin keempat ya. Pak buka hana buka.
Hah? Ayu, yang kelima. Cepat apa kawan? Mak. Cepat. Mau ke mana? Poin kelima ya. Nih poin kelima kita, burung jalak ya. Nih jalak kerbau. Jangan lupa like dan subscribe video Pawang Darat. Hari ini kita mikat burung jalak kerbau pakai jaring ya. Ini sahabat